special and most awaited, that is our annual day. Let us begin it with the time-honored tradition, the lighting of the lamp. This lamp symbolizes the light of knowledge, wisdom, and guidance. It represents the illuminating power of education, which dispels darkness and ignorance and leads us towards a brighter future. I request our dignitaries, please to come ahead for lighting the lamp. Please, ma'am. शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिः परब्रह्म दीपज्योतिर्जनार्दनः दीपज्योतिः परब्रह्म दीपज्योतिर्जनार्दनः दीपो हरतु मे पापं सन्ध्यादीपनमोऽस्तुते ओ दीपब्रह्मरूप. May the light of the lamp guide us all towards wisdom and understanding. It my humble request to the audience, please maintain silence. Please parents, cooperate please. With the light of the lamp now guiding us, we seek the blessing of Ma Saraswati, the goddess of wisdom and knowledge. अब हम सरस्वती वंदना के माध्यम से माँ सरस्वती की कृपा प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। इस अवसर पर हम सब मिलकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए माँ सरस्वती वंदना का गायन करेंगे। इसलिए हम स्टेज पर हमारे विद्यार्थियों को नियंत्रित करते हैं कि वह सरस्वती वंदना का गायन करें। Please audience maintain silence. कुन्देन्दु तुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिः देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदाम् जाड्यान्धकारापहाम् हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदाम्। Thank you, students. हमारी मान्यताओं के आधार पर यह कहा जाता है कि धरती पर माता पिता का स्थान भगवान के बराबर होता है।
चारों धामों की यात्रा हमारे माता पिता के 4 पैरों में ही है। इस विचार को आधार मानते हुए हमारे विद्यालय के छात्र रोज सुबह भगवान के साथ साथ अपने माता पिता का भी वंदन करते हैं। तो आइए सुनते हैं ये प्यारी सी वंदना। मुझे इस दुनिया में लाया, मुझे बोलना चलना सिखाया, वो मात पिता तुम्हें वंदन, मैं किस्मत से तुम्हें पाया। माँ बाप की आंखों से मैं आंसू बन के न गिरूंगा, माँ बाप का दिल जो दुखा दे मैं ऐसा कुछ न करूँगा। माँ बाप के रूप में मैंने भगवान को जैसे पाया, ओ मात पिता तुम्हें वंदन, मैंने किस्मत से तुम्हें पाया, मुझे इस दुनिया में। Thank you, students. Every celebration of JDS Pal English High School begin with our school song, a melody that rejoices with our values and aspiration. Let us all raise as we proudly sing the school song. Chalo chale hum, JDS School chale hum. चले हम जेडीएस स्कूल चले हम, चलो चले हम जेडीएस स्कूल चले हम। एक ही सुर में एक ही धुन में हम सब बच्चे गाएंगे, एक ही सुर में एक ही धुन में हम सब बच्चे गाएंगे। चलो चले हम जेडीएस स्कूल चले हम, चलो चले हम जेडीएस स्कूल चले हम। ज्ञान का दीपक प्रगटा के हम अपनी मंजिल पाएंगे, ज्ञान का दीपक प्रगटा के हम अपनी मंजिल पाएंगे। स्कूल के संस्कारों से हम अपना मूल्य बढ़ाएंगे। चलो चले हम जेडीएस स्कूल चले हम, चलो चले हम जेडीएस स्कूल चले हम। सपने जो देखे हैं हमने पूरा करके जाएंगे, सपने जो देखे हैं हमने पूरा करके जाएंगे। मेहनत करके हम सब बच्चे आगे कदम बढ़ाएंगे। चलो चले हम जेडीएस स्कूल चले हम, चलो चले हम जेडीएस स्कूल चले हम। थैंक यू। Thank you, kids. You made the day today. अतिथि देवो भव। भारतीय परंपरा के अनुसार अतिथि अथवा मेहमानों को भगवान का दर्जा दिया जाता है। ऐसे मौके पर 2 वाक्य बोलना चाहूँगी। अतिथि देवो भव, अतिथि देवो भव, कहती है भारत की धरा, स्वागत करके आपका, स्वागत करके आपका, निभा रहे हैं हम परंपरा। इसी के साथ हमारे विद्यालय के 6ठी कक्षा के विद्यार्थी प्रस्तुत करने आ रहे हैं स्वागत गीत। स्वागतम सुस्वागतम है आपका। स्वागतम शुभ स्वागतम है आपका।
It is now my privilege to invite our head girl of our school to address this gathering and share her thoughts on this special occasion. I would like to call Miss Falak Sheikh to come on the stage and address her words. Good morning, respected chief guest, Dr. Uma Shankar Pal, our chairman sir, advocate Mr. Sunil Pal, principal ma'am Mrs. Sushma Pal, supervisor ma'am Mrs. Manisha Kansara, teachers, staff, parents and my fellow friends. It is both an honor and a privilege to stand before you today as the head girl of our esteemed school. It would like to express my heartfelt gratitude to the school administration, my teachers and all my peers for placing their trust and confidence in me. Myself, Miss Falak Mubin Sheikh, studying in Standard 6 in JDS Pal English High School. It is my pleasure to being a part of school. The institution has shaped me into the person I am today. It has given me a platform to learn, grow and evolve, not just academically, but also as an individual with values, discipline and respect for others. I believe leadership is not about authority, but about service to the school. We are all part of a larger JDS family. Our school has always encouraged us to strive for the best. We all have a role to play in making our school a better place. I want to thank my family, my teachers and my friends for their continuous encouragement and believe in me. I may not have all the answers, but I assure you that I will always do my best to support, inspire and lead you all with fairness. Thank you for this incredible opportunity. Let us work together to make this year memorable and successful for everyone. I would thank you once again and enjoy the wonderful event. Jai Hind. Thank you, Miss Falak Sheikh. It was inspiring word and it was remarkable too. नहीं. I am extremely privileged to have this opportunity to address you all at this important day. With this, I also feel extremely proud to have our guest of honor, Dr. Uma Shankar Pal, the Assistant Professor, our Honorable Chairman, Advocate Shri Sunil Pal Sir. I would like to request our Honorable Chairman, Advocate Shri Sunil Pal Sir to please come on the dais to felicitate our dignitaries, our guest of honor, Dr. Uma Shankar Pal, Assistant Professor. Please, sir. Now I would like to call upon our supervisor ma'am, Mrs. Manisha Kansara ma'am, to felicitate our honorable chairman, Shri Sunil Pal sir. Once again, I request our supervisor Manisha Kansara ma'am to felicitate our beloved principal, Mrs. Sushma Pal ma'am. Thank you, ma'am. I request one of our colleague, Mrs. Shrutika Patil, to felicitate our supervisor ma'am, Mrs. Manisha Kansara. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you, Shrutika miss. Thank you, Honorable
dignitaries, to remove your time for the precious program of JDS Pal English High School. Ladies and gentlemen, it is my immense pleasure to take a moment to express my feeling gratitude to our guidance light, our principal, Mrs. Shushma Sunil Pal ma'am. She has a dynamic leadership. Her vision, dedication, and passion for education has shaped this institution into the place of learning, growth, and success. Under her leadership, every student is encouraged to reach their fullest potential. Her support nourishes not only academically, but personal development is truly inspiring. Let us all join together in showing our deepest appreciation and respect for our beloved principal ma'am. A big round of applause for a wonderful principal of JDS Pal English High School. School report of 2024-25 academic will be held on the screen organized specially for your audience. It will be highlight all the co-curricular activities held in our school. So, please audience, look forward on the screen what your students have doing in JDS Pal English High School 2024-25. Please audience, give them a big round of applause for organizing such a wonderful technology for your audience. Good morning, esteemed guests, respected parents, dedicated teachers, beloved students, and all members of our JDS Pal English High School. It is my immense pleasure and honor to stand before you on this joyous occasion of our annual day celebration. I extend a warm and heartfelt welcome to each one of you, especially our distinguished guests whose presence graces this event with an added sense of prestige and joy. Today, as I stand here, I am filled with immense pride when I reflect on the remarkable journey of JDS Pal English High School. What began as a humble dream in 2018 with just 60 students is now a thriving educational institution with 400 students from nursery to grade 6. This incredible growth would not have been possible without unwavering trust and support of our parents who believed in our mission and vision. Our journey started with the vision of our founder chairman, late Shri Dayaram Jhuripal. He was a man of great ambition and foresight who firmly believed in embracing new methods and technologies to make education not just effective but also engaging and inspiring. His philosophy remained the cornerstone of our approach today. By appointing highly qualified teachers and staff, we have made the teaching and learning process more captivating, simpler, and meaningful. Shri Dayaram Jhuripal's legacy lives on in every child who walks through our gate. I express my heartfelt gratitude to our chairman, Advocate Shri Sunil Pal, whose guidance and support have been the backbone of this institution. I would like to recognize the effort of our Secretary Shri Sandeep Pal, who has worked tirelessly behind the scenes to ensure the smooth functioning and development of our school. Many more activities and competition held in our JDS Pal English High School like Earth Day, National Doctor Day, Yoga Day, Sports Day, Creative Writing, Rainy Day, Guru Purnima, Allocation Competition, Poster Making Competition, Debate Competition, Drawing and Handwriting Competition, Spell Bee, Recitation of Poem, and many more festivals we celebrate in our school like Diwali, Christmas, Navratri, Grandparents' Day, Rakhi,
Janmashtami, Holi, and many holistic days. These days we celebrate with holistic environment for the children's development. My dear students, dream big, work hard, and never stop believing in yourself. Once again, thank you to my beloved parents. Jai Hind. Thank you so much, ma'am, for leading us with such wisdom and dedication. And now, the most awaited part of the morning. आज के इस खास दिन पर हमारे छोटे छोटे सितारे चमकने को तैयार है। तो चलिए बिना देर किए इस खूबसूरत सुबह की शुरुआत करते हैं। आपके सामने आ रहे हैं हमारे जेडीएस पाल के नन्हे नन्हे कदम अपनी कला नृत्य को सादर करने के लिए। So get ready to experience a blend of grace, energy and art that never before. Audience, please give them a big round of applause. Very first, we are going to start the performance with our blooming stars of nursery. The dance is choreographed by the teacher, Mrs. Vibha More. May I request her to come here and introduce the dance. गुड मॉर्निंग एव्हरीवन. हॅपी रिपब्लिक डे. कोळी नृत्य हे महाराष्ट्रातील पारंपरिक लोकनृत्य आहे. समुद्र आणि मासेमारी ह्यावर हे आधारित असते. समुद्राची शान आणि कोळी बांधवांची नाळ ही एकमेकांशी जोडलेली असते. त्यांचे एकमेकांशी जिव्हाळ्याचे नाते असते आणि समुद्र हेच त्यांचे दैवत असते. सणाच्या दिवशी कोळी बांधव समुद्रावर एकत्र येऊन नृत्याद्वारे आपल्या मनातील भावना सादर करीत असतात आणि ह्याच भावना आमचे मिनी केजीचे बाल कलाकार तुमच्या समोर सादर करीत आहेत. तर जोरदार टाळ्यांनी त्यांचे स्वागत करूया. Please share them up. ए मी हायकोली सोरील्या डोली र मुंबईच्या किनारी. अगं मारतीन कोली हानल्यान गोली ग चल जाऊ बाजारी. ए मी हायकोली सोरील्या डोली र मुंबईच्या किनारी. अगं मारतीन कोली हानल्यान गोली ग चल जाऊ बाजारी. बेसावच्या बाजारी लोकांच्या नजरा परतीन गो तुझ्यावरी. चला ग पारू करतेस यो नखरा चल जाऊ बाजारी. बेसावच्या बाजारी लोकांच्या नजरा परतीन गो तुझ्यावरी. चला ग पारू करतेस यो नखरा चल जाऊ बाजारी. चल ग पारू आयली ही हिरो कर बाजारची तयारी. नसर्गाची टोपली माथ्यावर ठेवून तुझा बाजारी.
पल्ल्यावरी भिंगांनी पाला काटेरी मावर दिसतय सोनेरी सरकारने हलवा ताज है मावर आरूचे पल्ल्यावरी भिंगांनी पाला काटेरी मावर दिसतय सोनेरी रे काका ताज है मावर आरूचे पल्ल्यावरी अरे खोलियो नाकवा दर्यांची हनतय मावर सोनेरी हाय कोली सोरील्या डोली र मुंबईच्या किनारी अगं मारतीन कोली हानल्यान गोली ग चल जाऊ बाजारी हाय कोली सोरील्या डोली र मुंबईच्या किनारी अगं मारतीन कोली हानल्यान गोली ग चल जाऊ बाजारी हाय कोली सोरील्या डोली र मुंबईच्या किनारी अगं मारतीन कोली हानल्यान गोली चला मग ऑडियन्स बिगिन जाऊ मावरं पकडायला. Now it is time for LKGA for Garba dance. May I request the choreographer Mrs. Vandana Khernar to come on the stage and introduce her dance. Good morning everyone. Happy Republic Day. नमस्कार. केम छो? मजामा? नवरात्रि हो या शादी ब्याह, गरबा खेलने का मजा ही कुछ हो रे. माँ शक्ति की आराधना करके गरबा खेलते हैं जिससे हमें माँ शक्ति का संचार होता है. Good morning everyone. My name is Syed Abdul Quddus Khan. I study in junior KGA class. आज हमारे एक क्लास के स्टूडेंट गरबा Audience, maintain silence. Let's welcome LKGA students. ऑडियंस को प्लीज निवेदन है कि अगर आप शोर करेंगे तो आपके बच्चे खुद डर जाएंगे स्टेज पर, तो प्लीज शोर नहीं कीजिए. झम नाच आजे धमाधम ढोल बाजे नॉन स्टॉप हल्ला मचेगा. ओए नाचो सारे पपा पीपनी पे आजा नया स्टेप सीखे नॉन स्टॉप हल्ला मचेगा. ओए नाचो सारे अपनी फेमस है रात वाली यारियां जाले सारा जहां. बेथलपुर मां सुन ले ओ छोरियां झूमे नगरियां जब जब ये घूमे. कमर यार तारी कमर यार तारी कमर यार. बेथलपुर मां सुन ले ओ छोरियां झूमे नगरियां जब जब ये घूमे. कमर यार तारी कमर यार तारी
मौसम छे अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनिया मौसम छे होई गई रात मन भरो दीवार प्रेमनिया मौसम छे अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनिया मौसम छे मिल जाए मुझको अगर साथ तेरा तो भूलूं मैं सारा गाड़ा तारा छबीला तारा रंगीला तारा रंग बेग जुए तारी बात गाड़ा तारा ओए छबीला तारा ओए रंगीला तारा रंग बेग जुए तारी बात रे गाड़ा तारा ओए छबीला तारा ओए रंगीला तारा रंग बेग जुए तारी बात रे Wow, what an energetic performance. But the audience halwa lagyu hai ki nahi? Rajasthan, the place known for its rich culture, history, and natural beauty. Rajasthan, the land of kings. I would like to call the little kings of LKGB with their teacher, Mrs. Vaishali Veude. She has choreographed this dance. Let us hear something about the dance. गुड मॉर्निंग एवरीवन रंग रंगीलो देश है मारो सो रंग है देश मां करिया तावे खाओ भगत पधारो मारो देश मां सोनेरी धरती जटे चांदीरो आसमान है सोनेरी धरती जटे चांदीरो आसमान है रंग रंगीलो देश हमारो प्यारो राजस्थान है राजस्थानी संस्कृति का फोक डांस दिखाने आ रहे हैं LKGB के नन्हे नन्हे बच्चे Please welcome our dancer LKGB class. Please welcome. माथे साजे बोरलो तरा में पायल बाजनी चुड़लो चम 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 के साहा में मेहंदी राचनी माथे साजे बोरलो तरा में पायल बाजनी चुड़लो चम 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 के साहा में मेहंदी राचनी ओढ़ के चूनर पचरंगी सज धज कर आई सा मरसाए बाजी में तो घूमर रमबाई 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 सा चूनरी मंगवाई पीपे रंग लाल चढ़वायो जी हाथारे मेहंदी में पिवजी थारो नाम रचायो जी चूनरी मंगवाई पीपे रंग लाल चढ़वायो जी हाथारे मेहंदी में पिवजी नाम थारो रचवायो जी हीरे कारणे रावणे ने घड़ो सजाई सा मरसाए बाजी में तो घूमर रमबाई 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 सा घूमर खालो में पियाजी ढोल नगाड़ा बाजे जी दो राणा जी ठाणा सागे घूम घूम के नाचे जी घूमर खालो में पियाजी ढोल नगाड़ा
a colorful performance by LKGB. Now it's time for UKGA. Punjab na soda, Punjab ni lassi. I will request Mrs. Shrutika Patil to come on the stage and say a few words about her dance. Let's take you on a journey through the lands of 5 rivers where cultures meet, traditions and excitements, knowns, no bond. Punjab di shaan, Punjab da pyar. Let's celebrate the spirit of Punjab. Next up, we have UKGA performing to the Punjabi agonic track. E balle balle balle. Thank you. Balle balle. ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਜੇ ਸੋਹਣਿਆ ਦੇ ਰੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਬਿਨਾ ਡੋਰ ਤੋਂ ਐ ਉੱਡਦੀ ਪਤੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਓ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਜੇ ਸੋਹਣਿਆ ਦੇ ਰੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਬਿਨਾ ਡੋਰ ਤੋਂ ਐ ਉੱਡਦੀ ਪਤੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਅੱਜ ਮੁੰਡੇ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਲੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਬਿਨਾ ਡੋਰ ਤੋਂ ਐ ਉੱਡਦੀ ਪਤੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਐ ਕੁੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਐ ਤਿੱਖੀਆਂ ਛੁਰੀਆਂ ਐ ਕੁੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਤਿੱਖੀਆਂ ਛੁਰੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਜਾਵਣ ਹਟਣਾ ਆਵਣ ਓ ਇਹਨਾਂ ਪੂੰਡੀਆਂ ਤੇ ਮਾਰੇ ਹੋਏ ਡੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਓ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਜੇ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੇ ਰੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਬਿਨਾ ਡੋਰ ਤੋਂ ਐ ਉੱਡਦੀ ਪਤੰਗ ਦੇਖ ਲੋ ਉਹ ਖਾੜੇ ਵਿੱਚ ਡਾਂਗ ਖੜ ਕੇ ਉਹ ਖਾੜੇ ਵਿੱਚ ਡਾਂਗ ਖੜ ਕੇ ਉਹ ਤੇ ਹੋ ਗਈ ਲੜਾਈ ਭਾਰੀ ਅਰਜਨ ਵੈਲੀ ਨੇ ਉਹ ਅਰਜਨ ਵੈਲੀ ਨੇ ਉਹ ਪੈਰ ਜੋੜ ਕੇ ਗੰਡਾਸੀ ਮਾਰੀ ਅਰਜਨ ਵੈਲੀ ਨੇ ਉਹ ਪੈਰ ਜੋੜ ਕੇ ਗੰਡਾਸੀ ਮਾਰੀ ਰਾਜਾ ਮੀਆਂ ਛੱਡ ਦੋ ਯਾਰੀ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਓ ਇਸ਼ਕ ਬਿਮਾਰੀ ਰਾਜਾ ਮੀਆਂ ਛੱਡ ਦੋ ਯਾਰੀ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਓ ਇਸ਼ਕ ਬਿਮਾਰੀ ਰਾਜਾ ਮੀਆਂ ਛੱਡ ਦੋ ਯਾਰੀ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਓ ਇਸ਼ਕ ਬਿਮਾਰੀ ਇਸ਼ਕ ਨਾ ਛੱਡੇ ਕੁਝ ਵੀ ਪੱਲੇ ਹੋ ਗਈ ਤੂੰ ਪੱਲੇ ਪੱਲੇ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਪੱਲੇ ਪੱਲੇ ਹੋ ਗਈ ਤੂੰ ਪੱਲੇ ਪੱਲੇ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਪੱਲੇ ਪੱਲੇ थैंक यू। पंजाबीज जहाँ भी जाते हैं अपना रंग फैलाते हैं। Such a performance, perfect performance of coordination, absolute stunning, guys. Kashmir, heaven on the earth. It is well said. If there is ever a heaven on the earth, it is your, it is your, it is your. Let us call the students of UKGB and their teacher, Miss Arshia Sheikh, to introduce their dance. Good morning, everyone. Welcome to the land of breathtaking beauty, the Valley of Kashmir. Our students have prepared a fun-filled performance of showcasing the beauty of Kashmir. Please welcome our friends UKGB. Welcome. Please welcome UKGB.
का रंग है सच्चा बाकी सारे झूठे हाथों से अब मेहंदी का ये रंग कभी ना छूटे शाम रंग बुम्बरो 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 शाम रंग बुम्बरो आए हो किस बगिया से ओ तुम Rocking students, really rocking. Now, not the least, but the last, I request audience, अगर आपके बच्चों का परफॉर्मेंस हो चुका है तो उन्हें संभालने के लिए टीचर मौजूद है. अब अपनी जगह से कृपया ना उठे. Please audience. Now it's time for UKGC. Mrs. Sadhna Shirsat. She is going to introduce her Kerala dance. Audience, please. आपके बच्चे आपको मिल जाएंगे. कृपया करके अपनी सीट ना छोड़े. Your children are properly handed to the teachers. Good morning everyone. Happy Republic Day. Kerala is a land of rich cultural heritage and its folk dances are an integrated part of this heritage. These traditional dances are passed down through generations, showcase this state diverse and vibrant culture. Namaskaram, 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 ille, vanakkam, vanakkam. I am Devanshanand Upadhyay. Today we present a folk dance from Kerala. Now I have to call UKGC to present Ulleru song dance and please say them. Thank you. पेरेंट्स प्लीज़ रिक्वेस्ट, यह प्रोग्राम आपको लाइव दिखता है और यूट्यूब चैनल पे आपको वापस देखने मिलेगा, तो कोई भी पेरेंट्स आगे आके अपना मोबाइल से फ़ोटो मत निकालो, वीडियो मत निकालो. आपके बच्चे का परफॉर्मेंस आपको लाइव यूट्यूब पे दिखने मिलेगा. अंडरस्टूड? क्योंकि क्या है, आप आते हो तो पीछे ऑडियंस को थोड़ा तकलीफ होता है. मानी नंगर विरजपेट डुंड गए मानी नंगर बोलू लहर मानी नंगर मैसूरपेट डुंड गए मानी नंगर तंगाटी घुमर नंगर तंगाटी मानी नंगर मानी नंगर तंगाटी मधुमल तंडे मानी नंगर तंगाटी मधुमल तंडे मंजल कुंडा मानी नगर के
Wow! Really, it was rocking. The stage was also rocking. Thank you, children. Thank you. Our students have worked really hard on their individual performances. And we really hope that their hard work today brings out the best within them. Along with some spectacular performances by our students, we have also organized the award-giving ceremony towards the end in the order to acknowledge and praise the efforts of those who have contributed in some way or the other towards the school. We truly believe that their efforts should not go unrecognized, as these people inspired others to do well in their life and set example for them also. May I request our dignitaries to please come on the dais to present the awards. Please, sir. Please, sir. Please, ma'am. Very first, we'll start with the academic award. It means the students who stood first in their class last year, that is 23-24. Dhruvi Vinod More scored 97% in MKG. Hemanya Sumit Wagde scored 98% in LKG A. Devi Shri Srinivas Gauli scored 93% in LKG B. Audience, please give them a big round of applause. They deserve that. Congratulations, students. Keep it up and hope you will be the same for the next year also. Now we'll move ahead with competition and activities. Elocution competition, and the winners are Vanchika Kunal Safekar, MKG. Aradhya Maruti Shere, LKG. Bhargav Mukesh Shah, UKG. Congratulations, students. Keep it up and keep going for the next academic. Fancy dress competition, and the winners are Jigyasa Kamlesh Singh, MKG. Chirag Deepak Borse, LKG A. Aradhya Maruti Shere, LKG B. Bhargav Mukesh Shah from UKG. Keep going, students, and keep it up for the next academic. The next event is Rakhi making, and the winners are Jigyasa Kamlesh Singh, MKG. Vivan Nitesh Prajapati, LKG A. Kashvi Rahul Kumar Singh, LKG B. Bhargav Mukesh Shah, UKG A. Gaurav Anuj Rajvanshi, UKG B. And Devansh Anand Upadhyay, UKG C. Please, parents, a big round of applause for them. Keep the clap going, audience. They have truly earned that. Now the next is coloring competition, and the winners are Noori Irfan Khan, MKG. Vandana Kumari Vinod Kumar Yadav, LKG A.
Ankit Manoj Sharma, LKG B. Bhargav Mukesh Shah, UKG A. Afreen Samu Banu, UKG B. Aradhya Lalji Dubey, UKG C. Congratulations to all the little champs. Keep going and rock on ahead. Congratulations, guys, once again. The next is Best Dress Competition. And the winners are Anay Dilip Vishwakarma, MKG. Hemant Kailash Prajapati, LKG A. Kashvi Rahul Singh, LKG B. Aradhya Anil Singh, UKG A. Atharva Prasad Deshpande, UKG A. What a fantastic achievement. Keep the clap, continue, audience. Now, thank you, dignitaries. Thanks a lot. Please, ma'am, please, sir, take your seats. Now, I would like to call one of our colleagues, Mrs. Shrutika Patil, to come on the dais for express her thanks of vote. Good morning, Honorable Chairman, Chief Guest, Principal, Supervisor, teachers and my students. On behalf of JDS Pal English High School management and staff, I would like to express our heartfelt gratitude to each and every one of you for making our annual day grand success. Our Chairman Advocate Shri Sunil Pal Sir, our Chief Guest, we are deeply grateful for your presence and your encouragement to our students. Thank you. Thank you, our Principal Mrs. Sushma Pal Ma'am, our Supervisor Mrs. Manisha Kansara Ma'am to give good guidance and encourage to our students. Thank you. Thank you to all teachers to give good training for annual dance. They are best choreographer. Thank you all students, especially thank you our little kids. They are taking hard works and good performance. Our parents, we are thank you for your unwavering supports and cooperation throughout the year. Your presence here today has made our occasion even more special for us. Thank you once again. We look forward your continued support in year to come. Thank you once again our JDS PAL English High School's all group members. Thank you. Thank you, Shrutika Miss, for the vote of thanks. And with this, we would like to give a special thanks to our guest of honor, Mr. Dr. Uma Shankar Pal sir. And here is the end of session 2. And now parents, I request you all on the first floor of our school, Kaleidoscope exhibition is there. The projects, the hard work, what our students have made with the help of you all is being displayed there. Please, you can go on the first floor for the projects.